sengo kumenya bina nigo gati y'abamenyi kurwa sensemo ya Gisima imeye bunge ya Kitutu Masaba county yo baganiriye serikali ya county ya Nyamira kweneke binango barosire bale chiro ya Gisima okwana negetaseni kyandize TV nigo baba gwicanira okumbi gwa kimegendero ase chinsemecho anene asogotaro serigwa chinyomba cyakebara okuburwa kwechitaya ekikirabe chikumulika chingaki chabutko ekyo kirire obolendi kuburwa ase chinsemecho chingaki baganire serikali ya county yo kuimukia egetambukiro naboigo gutinya obolendi umurikito Polycarp Kara nabakagwikira na chinsemecho naboigo gotwariganiria aya kubwatia bamenya baiga nene barabonjire becire yiga ya Gisima nigo besokire na kugendera kwimburunganira kubatekana muno kombigwa amona barayikorwa sorgongoro iga bo babombirike magenderero ase batebire nigo bawumbiriye cire yiga samatuka matambe Gisima tuchandegete ntobwati omorembe abarayi baito ba Nyamira bonsi pi batoferiripi agokwana nigo barereire kuborwa kwebiro bwanene bikomoreka chinga kichabutuko gento gekwerera abahabunge byasara byabo mapema nabo igo gento kerero bosalia kogendera komente kasaja iga ukubori ondita yo kwereza tena nechebekwe twaganyire twarozire oboibi bwaichoire Gisima chusi abatagore bucheri bakaibe nyama bagatagore nyumba ye bikoroto bakaibe bikoroto kuruwa bagatagore yende yarengase bakaiba boli bono twabere no bwoba Gisima igasingenjuriye tayari ngoro security yarengo nabo korro muntu kwa asa tambe sana naende morembe ntwabwate nigo boigo baganirie bango bakorwa gutumeka buya egekogera echire yigani getari kwabuswa ase boigo baganie chinyomba cyake barakira saja igakobekerwa omuntu oranyara ko bahaga gucicana twansere chiro ere nchafu ndobwati muntu kubongi kubi ase tokobeke bintu bitara chafu bakabana bagena ngurato bitere twabongi kubi chicho tobwate gaiga togocha abarayi baito bachi barato tarira chichiro gaiga gose baratarira chichiro cheito gaiga yani echo charo teyo noika rosiri mbosa kabisa ndobwate umuchando chuna chicho tobwate ndo gutusireli nande etaya nchane gwaka singi njundo taita tokore byasara bono twanyara nigo tugusieka matembe no mugasongo tuitero ndobwate amafuri kerokero muna tuguchana abana nigo baguchana nigo boigo bagendere ko bakwimburunganire ko batekana muno boteneri bwa barayi abo kurase county ya Nyamira bagendere ko bakobaumbia bono tokumetina ki tax tokurusi ko Nyamira gaiga kose tokurusi ko echiro yaito kayego chiyacha ekaro tutari kulikarwa abantu bakwakise chiro abantu bawusi bichucho tokara mache ntubwate gaiga rakinta bwati kazi bono barayi barabumbu icho tokumetie bina bangina takia barayi baito etwa bachore tamayande korara bano tokumeti ngitokara uigaki etokumeti kaji kana ngona kwana barayi barayi nigo bamuganira umwakilishi bwa bangina kurwase county iga ya Nyamira musibati Jerusha Momanyi kweneke boigo ngango ikirani ale chira chiri abalireta chingaki aikirani tasaja iga samatuko amagega najida gaire ikamaliete ito akalikamaliete abangina bonsi biga gabali bakole chiro bebibanda bechiduka kwenda atoa maamuli muna boni gatoro mugaso igoro toyete tosire na kitokara Nyamira ronto bwati barayi poro na kito gocha gokora twachorete tukavuga n'abantu twachora kumbe posa kabisa poro na kito gocha gokora tokonyeke ekara tochorete barayi nene bero tokonyeke ndi yonse omweli oye nigo baburira barayi ko baikange elio kwigwa ebirero byabo estimebe kuga chipara chirosi buga tunyare ko endera mutu because there's a lot of insecurity iga ebichane bya agency was bari request changes ise county munyare ko mogoto konya mono mone chiro bachagwe ichoire banyare ko bagotosangeri chirororo tunyare ko batuku nyare ko bagekura nare ko saba county government umwe mu governor nonde no umwe batokonya se project ichinsi cyarozimu kibe chikwera ne chino na chibuza cyanyara libaga cyakorekana igingo report regeta seni kyo wanchete kyandize TV kurugiga sinseme chiga Gisima imiye county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Kara.